Mae Open Athens yn caniatáu i chi gael mynediad i holl adnoddau ar-lein a mae'r gwasanaeth llyfrgell y coleg yn tansgrifio iddynt. Fe welwch wasanaethau e-lyfrau, archifau teledu, llyfrgelloedd delweddau a llawer mwy. Bydd yr adnoddau hyn yn eich helpu gyda'ch gwaith cwrs a gellir gael mynediad atynt yn y coleg ac o'ch cartref. Ar y cychwyn, gall Open Athens fod ychydig yn anodd ei lywio, oherwydd bod gwahanol golegau a phrifysgolion yn gallu cael mynediad i adnoddau mewn llawer o wahanol ffyrdd. Mae yna lawer o opsiynau ar gyfer mewn-gofnodi. Y dull mwyaf syml ar gyfer mewn-gofnodi yw mewn-gofnodi yn gyntaf i'ch cyfrif e-bost coleg ar gyfeiriadur personol, Mac, Chromebook neu liniadur. Argymhellir eich bod yn defnyddio porwr gwe modern fel Google Chrome. Mewn-gofnodwch eich cyfrif e-bost coleg, sef eich rhif myfyriwr wedi'i ddilyn gan @gllm.ac.uk. O'r fan hon, fe welwch lwybr byr, shortcut, i dudalen we Open Athens yn y botwm Google Apps. Sgroliwch i lawr i waelod yr rhestr. Cliciwch trwy'r dewisiadau mewn-gofnodi amrywiol. Os ydych wedi cael mynediad i'r dudalen hon drwy'ch cyfrif e-bost coleg fel yr awgrymwyd, ni ofynir i chi am unrhyw wybodaeth mewn-gofnodi ychwanegol. Yn syml, bydd yn cymryd yr manylion angenrheidiol o'ch cyfrif e-bost. Pan byddwch wedi cael mynediad, fe welwch rhestr fawr o'r holl adnoddau sydd ar gael drwy Athens. Mae bob un o'r rhain yn wasanaeth ar wahân, felly byddant i gyd yn edrych ac yn ymddwyn yn wahanol. Bydd gan bob un ddisgrifiad sy'n rhoi syniad o'r hyn y gallwch chi ddod o hyd iddo yno. Mae'r rhestr yn fawr ac yn tyfu'n rheolaidd, felly gall fod yn anodd cofio pa rhai yw'r adnoddau sydd fwyaf defnyddiol i chi. I helpu gyda hyn, cliciwch y galon wrth ymyl unrhyw un o'r adnoddau a byddant yn cael eu grwpio gyda'i gilydd ar frig y rhestr bob tro y byddwch chi'n ymweld yn y dyfodol. Eich bod wedi mewn-gofnodi i Athens ar hyn o bryd, bydd rhai o'r gwasanaethau eraill yn dal i'ch annog i fewn-gofnodi pan gliciwch drwyddynt. Os gynigir sawl dull gwahanol o fewn-gofnodi i chi, chwiliwch am opsiwn o'r enw Open Athens neu weithiau dim ond Athens. Efallai y gofynnir i chi am enw eich sefydliad. Dechreuwch deipio grŵp chanrillomenau a dewis yr opsiwn hwnnw. Ni fydd angen i chi fewnbynnu cyfrinair oherwydd bydd yn gweld hwn o'ch e-bost. Ar rhai adegau byddwch yn mewn-gofnodi i'ch cyfrif e-bost cyn cael mynediad i adnoddau Athens. Efallai eich bod yn dilyn dolen gatalog neu'n defnyddio dyfais nad yw'n gweithio gyda'r dull hwn. Os yw hyn yr achos, bydd y broses fewn-gofnodi yn dal i fod yn debyg. Fel o'r blaen, byddwch yn mewn-gofnodi i'r gwasanaethau unigol gan ddefnyddio'r opsiwn Open Athens ac yn nodi eich bod yn mewn-gofnodi fel rhan o grŵp chanrillomenau. Yna, pan ofynnir i chi sut a hoffwch chi arwyddo i mewn i Open Athens, dewisiwch Google a nodwch e-bost a chyfrinair eich coleg, fel o'r blaen. Cofiwch, gall staff y llyfrgell eich cefnogi i ddefnyddio'r adnoddau hyn yn bersonol ac ar-lein. Mae yna ganllawiau ychwanegol ar ein gwefan gymorth a sianel YouTube y llyfrgell.